dan menjaga jarak satu sama lain. Empat, saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. Lima, pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. Enam, galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. Tujuh, setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. Selamat datang dan selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Sebelum ibadah dimulai, jemaat harap memperhatikan hal-hal berikut. Satu, sebelum masuk ke dalam gereja, jemaat terlebih dahulu mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. Dua, jemaat melakukan cek suhu tubuh dan mengisi daftar hadir yang akan dibantu oleh petugas. Tiga, saat di dalam gereja, jemaat wajib memakai masker dan menjaga jarak satu sama lain. Empat, saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. Lima, pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. Enam, galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. Tujuh, setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. Selamat datang dan selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Sebelum ibadah dimulai, jemaat harap memperhatikan hal-hal berikut. Satu, sebelum masuk ke dalam gereja, jemaat terlebih dahulu mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. Dua, jemaat melakukan cek suhu tubuh dan mengisi daftar hadir yang akan dibantu oleh petugas. Tiga, saat di dalam gereja, jemaat wajib memakai masker dan menjaga jarak satu sama lain. Empat, saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. Lima, pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. Enam, galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. Tujuh, setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. Selamat datang dan selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Sebelum ibadah dimulai, jemaat harap memperhatikan hal-hal berikut. Satu, sebelum Sebelum masuk ke dalam gereja, jemaat terlebih dahulu mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. 2. Jemaat melakukan cek suhu tubuh dan mengisi daftar hadir yang akan dibantu oleh petugas. 3. Saat di dalam gereja, jemaat wajib memakai masker dan menjaga jarak satu sama lain. 4. Saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. 5. Pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. 6. Galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. 7. Setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. Selamat datang dan selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Sebelum ibadah dimulai, jemaat harap memperhatikan hal-hal berikut. 1. Sebelum masuk ke dalam gereja, jemaat terlebih dahulu mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. 2. Jemaat melakukan cek suhu tubuh dan mengisi daftar hadir yang akan dibantu oleh petugas. 3. Saat di dalam gereja, jemaat wajib memakai masker dan menjaga jarak satu sama lain. 4. Saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. 5. Pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. 6. Galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. 7. Setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. Selamat datang dan selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Sebelum ibadah dimulai, jemaat harap memperhatikan hal-hal berikut. 1. Sebelum masuk ke dalam gereja, jemaat terlebih dahulu mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. 2. Jemaat melakukan cek suhu tubuh dan mengisi daftar hadir yang akan dibantu oleh petugas. 3. Saat di dalam gereja, jemaat wajib memakai masker dan menjaga jarak satu sama lain. 4. Saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. 5. Pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. 6. Galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. 7. Setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. Selamat datang dan selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Sebelum ibadah dimulai, jemaat harap memperhatikan hal-hal berikut. 1. Sebelum masuk ke dalam gereja, jemaat terlebih dahulu mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. 2. Jemaat melakukan cek suhu tubuh dan mengisi daftar hadir yang akan dibantu oleh petugas. 3. Saat di dalam gereja, jemaat wajib memakai masker dan menjaga jarak satu sama lain. 4. Saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. 5. Pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. 6. Galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. 7. Setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. Selamat datang dan selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Sebelum ibadah dimulai, jemaat harap memperhatikan hal-hal berikut. 1. Sebelum masuk ke dalam gereja, jemaat terlebih dahulu mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. 2. Jemaat melakukan cek suhu tubuh dan mengisi daftar hadir yang akan dibantu oleh petugas. 3. Saat di dalam gereja, jemaat wajib memakai masker dan menjaga jarak satu sama lain. 4. Saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. 5. Pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. 6. Galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. 7. Setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. Selamat datang dan selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Sebelum ibadah dimulai, jemaat harap memperhatikan hal-hal berikut. 1. Sebelum masuk ke dalam gereja, jemaat terlebih dahulu mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. 2. Jemaat melakukan cek suhu tubuh dan mengisi daftar hadir yang akan dibantu oleh petugas. 3. Saat di dalam gereja, jemaat wajib memakai masker dan menjaga jarak satu sama lain. 4. Saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. 5. Pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. 6. Galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. 7. Setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. Selamat datang dan selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Sebelum ibadah dimulai, jemaat harap memperhatikan hal-hal berikut. 1. Sebelum masuk ke dalam gereja, jemaat terlebih dahulu mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. 2. Jemaat melakukan cek suhu tubuh dan mengisi daftar hadir yang akan dibantu oleh petugas. 3. Saat di dalam gereja, jemaat wajib memakai masker dan menjaga jarak satu sama lain. 4. Saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. 5. Pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. 6. Galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. 7. Setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. Selamat datang dan selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Sebelum ibadah dimulai, jemaat harap memperhatikan hal-hal berikut. 1. Sebelum masuk ke dalam gereja, jemaat terlebih dahulu mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. 2. Jemaat melakukan cek suhu tubuh dan mengisi daftar hadir yang akan dibantu oleh petugas. 3. Saat di dalam gereja, jemaat wajib memakai masker dan menjaga jarak satu sama lain. 4. Saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. 5. Pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. 6. Galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. 7. Setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. Selamat datang dan selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Sebelum ibadah dimulai, jemaat harap memperhatikan hal-hal berikut. 1. Sebelum masuk ke dalam gereja, jemaat terlebih dahulu mencuci tangan atau menggunakan hand Selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Sebelum ibadah dimulai, jemaat harap memperhatikan hal-hal berikut. 1. Sebelum masuk ke dalam gereja, jemaat terlebih dahulu mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. 2. Jemaat melakukan cek suhu tubuh dan mengisi daftar hadir yang akan dibantu oleh petugas. 3. Saat di dalam gereja, jemaat wajib memakai masker dan menjaga jarak satu sama lain. 4. Saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. 5. Pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. 6. Galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. 7. Setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. Selamat datang dan selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Sebelum ibadah dimulai, jemaat harap memperhatikan hal-hal berikut. 1. Sebelum masuk ke dalam gereja, jemaat terlebih dahulu mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. 2. Jemaat melakukan cek suhu tubuh dan mengisi daftar hadir yang akan dibantu oleh petugas. 3. Saat di dalam gereja, jemaat wajib memakai masker dan menjaga jarak satu sama lain. 4. Saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. 5. Pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. 6. Galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. 7. Setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. haganupan. Bani sadari on hita manggalang opat hali. Untuk galangan kotak untuk pembangunan, yang untuk galangan amplop selesai perjamuan kudus, ai ma i nomor 15 yang G. Yang G, waktu mandoding, ijai ma hita padason amplopta. Tata ibadah kebaktian Minggu, model khusus peneguhan sidi. Topik Minggu, manggoluh doskon keluarga ni Naibata. Ase alat komunikasi inonaktifkon. Sebelum imulai hita, ase marsaat teduh lobei hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita ma Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 326 bait 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Songon na hinatahon ni surat in, bah na manggoluh do mabaor humbani na porsaya bangku. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa, Naibata janah Bapanami i nagori atas, humbani na basaia do Ham, janah ronsi sadokah ni dokahni do paratasmu. Ipuji hanami do Ham, halani itompa janah ipajonam Ham do dunia on gabe ianannami. Itompa Ham do hanami marpangidah, marpanangar, marpangahap, pakon marpanandai. Haganupan in sedo halani dear ni gabenami, tapi halani dear ni layakmu do. Ajari Ham ma hanami, ase ipake hanami haganupan in laho mamuji ampa pasangapkon Ham. Ase haganupan panggulmiton ampa parsaorannami, gabe hasangapon ampa puji-pujian bani goranmu. Idop ma Ham, jalo Ham ma tonggonami on, marhitei goran ni Anakmu, Jesus Sipaluah hanami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita ma Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 202, bait 1 tambah 3. Tangar hita ma titah ni Naibata na paopatkon in pakon artini. Dingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu, tapi anggo ari na papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rokkon ho dalahi, barang na rokkon ho naboru, age pinahanmu pe, age singkuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh, pakon laut ampa haganup isini. Dob ai, marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Sonaha do artini ai? Sonon do. Maningon ihabiari uhurta do Naibata, anjaha maningon holong ateita Bani, ase ulang ma teos uhurta Bani ajar ni hata ni Naibata. Maningon sangap anjaha pansing do hata ni Naibata ibagas uhurta, anjaha maningon ringgas do uhurta manangihon pakon mandalankon. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, sai pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahmu ai. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita ma Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 407, bait 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, parholong atei hubani haganup jolma, isuruh Ham do hanami manaksihon holong, hasintongan ampa hapintoronMu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami lang manjalo hasomannami jolma, songon panjaloMu hubennami. Masa do i tongah-tongahnami sikap na paidah-idah bohi ampa sitonggor jumbak. Age i negaranami pe, idompakkon hanami do pamolah-molahan halani agama, suku ampa ras. Ham Tuhan, maidop ma uhurMu mangidah hauhuron pakon pangabaknami dompak hasomannami jolma. Pargogohi Ham ma hanami, ase sisada uhur laho pataririrahkon holong pakon pajongjongkon hasintongan ampa hapintoranMu. Patalar Ham ma kuasa ni holongMu hubannami, pakon hubani hasomannami na lape mananda Ham, ase lambin itanda janah iahapkon hanami holongMu na lang paidah-idah bohi. Sorapkon Ham ma Tonduy Napansing bannami, ase ibagas putih ni uhur, borsih ni pingkirannami, hanami marparsaoran pakon haganup jolma. Ibagas Kristus Jesus, Tuhan anjaha Sipaluah hanami, jalo Ham ma hanami, anjaha sasap Ham ma dosanami in. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ulang ho mabiar, Ahu do sipaluah ho, domma hudilo goranmu, Ahu do simada ho, tapi domma iparjabolon ho Ahu marhitei dosamu, domma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu sandiri pasaloseihon palanggaronmu halani Ahu, anjaha dosamu seng be padingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita. Puji hita ma Tuhanta, mandoding hita lagu rohani Simalungun, I lobei-Mu Tuhan. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Panguhum 14 ayat 1 das hubani 4. Panguhum 14 ayat 1 das hubani ayat 4. Parrumahtanggaon ni si Simson pakon hutintani. Tuat ma sahali si Simson hu Timna, gabe ididah ma sada naboru, itin ma boru Palistim. Dob ai tangkog ma ia, ipatugah ma hubani bapani pakon inangni. Adong do huidah sada naboru i Timna, boru Palistim. On pe, buat nasiam ma ia gabe parinangongku. Tapi nini ma bapani pakon inangni ma hubani: Seng dong gakni boru na i tongah-tongah ni boru saninamu, barang i tongah-tongah ni ganup bangsanta, mambahen laho ho mambuat boru humbani halak Palistim, na so marsunat ai? Tapi nini si Simson ma dompak bapani ai: Maningon ia do buatonmu bangku, ai ia do na huharosuhkon. Tapi seng ibotoh bapa pakon inangni na roh humbani Naibata do ai. Ai na mangidah siguiti do ia dompak halak Palistim. Ai halak Palistim do na manggomgom halak Israel bani panorang ai. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding ma hita. Sonari tangar hita persembahan pujian na parlobei, Messi dan Jerry, paduahon persembahan pujian seksi inang. Tarpuji ma Tuhan, puji hita ma Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 248 ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Na somasoman sakuria on, sonari masuk hita ma acara khusus, manaksihon haporsayaon, peneguhan sidi, niombah hinaholonganta. Nasiam na laho manaksihon haporsayaon, jongjong ma nasiam pakon orang tua ni sidea. Mandoding ma hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 102, bait 1 pakon 2. Nasiam hasoman sakuria on, ididah nasiam do niombahta on jongjong nuan ijon na tardidi sanggah dakdanak ope sidea. Sanggah padidion ai marpadan do orang tuani laho mangajari pakon mamodahi, mamboan hu gareja, janah marsuruh sidea mangguruhon hata ni Naibata. Domma marhorja Tuhan ibagas diri ni sidea, sonari sihol luarhonon, janah saksihononni ma haporsayaonni. Tuhanta mangkatahon: Ai sagala na manaksihon Ahu i lobei ni jolma, saksihononku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Tapi sagala na marnalang Ahu i lobei ni jolma, parnalangonku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Ai maluah ma ham, anggo isaksihon ham marhitei pamanganmu Tuhan Jesus, anjaha iporsayai ham ibagas uhurmu, na dob ipuhoi Naibata Ia humbani na matei. Ai marhitei uhur do halak porsaya laho hu hapintoron, anjaha marhitei pamangan manaksihon laho hu haluahon. Nasiam na matoras ni niombahta on, ididah nasiam do niombah nasiam, hinaholongan ni uhur nasiam on, jongjong nuan ijon. Patut do mangkatahon tarima kasih nasiam parlobei hubani Naibata, halani haganup idop ni uhur ni na saindokah, ai iramoti do sidea ronsi sonari, janah saut ibotoh sidea hata ni Naibata, janah itanda sidea dalan haluahon in. Anjaha patut do dingaton nasiam sadari on, haganupan pambahenan nasiam na hurang dompak niombah nasiam on. Ibere Naibata do sidea bani nasiam, ase itogu-togu, anjaha iajari nasiam sidea mangihutkon hata ni Naibata, janah mangkagoluhkonsi. Iajari, janah itonggohon nasiam do sidea humbani na dob in, ase sintong mangihutkon Tuhan in. Bani haganupan hurang ni pambahenan nasiam orang tua, dompak niombah nasiam on, patut do uhur nasiam marunduk ni uhur sonari dompak Naibata ibagas tonggo, mansopotkon haganupan ai. Halani ai nasiam orang tua, dingat nasiam ma parsahap pambahenan pangabak nasiam, na lang talup dompak niombah nasiam on, sonari paunduk nasiam ma uhur nasiam, mansopotkon ai hubani Tuhan, martonggo ma nasiam orang tua. Amen. Nasiam niombah nami, na sihol manaksihon haporsayaon. Na jongjong do nasiam sonari i lobei ni Naibata na mangidah torus das hu bagas uhurmu, pakon i lobei ni haganupan kuria on. Domma ibotoh nasiam harosuh pakon hagigi ni Naibata, seng tarbahen nasiam be marsidalian magira bani ari paruhuman in. Anggo idingat nasiam pargoluhon nasiam ari-ari na dob salpu in, patut do mangkatahon tarima kasih nasiam hubani Naibata, halani haganup idop ni uhurni hubani nasiam. Anjaha anggo idingat nasiam haganupan pambahenan parsahap pangabak dompak nasiam, dompak orang tua nasiam on, ronsi haganupan dosa nasiam, patut do marunduk ni uhur nasiam mardingat ai. Boan nasiam ma haganupan ai hubani Tuhan Jesus, ase isasap marhiteihon ni darohni, na madurus manghophop pardosa na mansopotkon dosani. Paubah nasiam ma uhur nasiam, anjaha pungkah nasiam ma pangabak na bayu humbani sadari on, ase tardalani nasiam dalan haluahon in, dalan hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Bani haganupan hahurangan pakon dosa nasiam, bani panorang on, marilah merendahkan hati di hadapan Tuhan, anak-anak kami bertiga. Berdoalah, berterima kasih kepada Tuhan atas orang tua yang baik, yang telah mendidik sampai sekarang. Puji dan bersyukur kepada Tuhan, dan juga mohon ampun atas segala dosa dan kesalahan kepada orang tua selama ini. Berdoalah dalam hatimu. Silakan. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami, Bapa na sintong janah na manongtong, tarima kasih ma halani ramotkon Ham do niombah nami on, humbani na dob in ronsi sonari. Maidop ma uhurMu, parmudu Ham ma ganup sidea, bai hurang ni pambahenan nami na dob in hubani sidea, sai sasap Ham ma ai, anjaha ulang paturut Ham magou sidea halani hahurangan nami. Sasap Ham ma homa dosa na hinorjahon ni sidea dompak Ham, dompak na matorasni, pakon dompak hasoman jolma. Suruh Ham ma TonduyMu na pansing hu bagas uhur ni sidea, marhitei Tuhan Jesus Kristus, ase ibere sidea uhurni bahen iananMu, ase gabe susianMu sidea humbani sonari ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham ma horja na dob pinungkahMu ibagas uhur ni sidea, janah parorot Ham ma homa hanami on haganup, ase ulang hu hamagouan, tapi ase ondos hanami hu hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasiam orang tua, silakan duduk. Nasiam niombah nami na laho manaksihon haporsayaon. Balosi nasiam ma na husungkun on bani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Porsaya do ham bani Naibata Sitolu Sada, Bapa, Anak, pakon Tonduy Napansing, Sitompa janah Sipaluah hita? Porsaya do ham? Iparhatongon uhurmu do hata ni Naibata na tarsurat bani Padan na Basaia pakon Padan na Baru, songon na ginuruhonmu na saindokah, paboa ai do hansa dalan hu hagoluhan? Iparhatongon uhurmu do? Ra do ham mangkagoluhkon haporsayaon na sintong in, tanda ni na dob matoras haporsayaonmu, janah ra do ham humbani gok ni uhurmu pakon bois ni gogohmu mantaluhon haganupan dosa? Ra do ham? Ra do ham ringgas manjalo parpadanan na pansing, songon na tinonahkon ni Tuhan Jesus, janah ra do ham mandalankon hawajiban-hawajiban bani kuriaNi? Ra do ham? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei ni kuria on, ulang ma ilanggar nasiam padan ai. Sai bujur ma nasiam mardingat haganupan ai, ase lambin totap haporsayaon nasiam. Anggo sonai, saksihon nasiam ma hata haporsayaonta in. Hundul ma nasiam, janah roh ma marsasahalak hu lobei. Silakan orang tua ni jongjong di tempat. Firman Tuhan kepada Andre Mayoka Purba. Bukankah telah Kuperintahkan kepadamu, kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Janganlah kecut dan tawar hati, sebab Tuhan Allahmu menyertai engkau ke mana pun. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai pargogohi ma ham pangkagoluhkon hata-Ni, pakon mantaluhon haganup dosa. Amen. Firman Tuhan kepada Hans Christopher Ebenezer Sinaga. Dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, kamu akan menerimanya. Matius 21 ayat 22. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai pargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon mantaluhon dosa. Amen. Firman Tuhan kepada Jerry Priyadi Gideon Purba. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apa pun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah, dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Filipi 4 ayat 6. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai pargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon mantaluhon dosa. Amen. Jongjong ma nasiam na tolu. Mandoding ma hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 340, bait 1 tambah 4. nasiam, na baru manaksihon haporsayaon. Harga tumang do nasiam itobus Naibata. Halani ai pasangap nasiam ma Naibata marhitei goluh nasiam. Parorotonni do nasiam mantaliuhon sagala pangago, asal ma totap nasiam marhaporsayaon hubani Naibata. Domma gabe hasoman sapanganan nasiam bani parpadanan na pansing in, anjaha parrupei ma nasiam bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Gabe anggota sidi ma nasiam i kuria on, janah masuk hubani seksi na maposo GKPS. Martonggo ma hita. Ham Bapanami na i nagori atas, sai maridop ni uhur ma Ham mangidah niombah hinaholongannami on. Sai parorot Ham ma sidea marhitei Tonduy Napansing, sai patotap Ham ma sidea bani padan na dob niakuhon ni sidea, sai papansing Ham ma sidea ibagas hataMu, ase taridah haporsayaon ni sidea hunjon hujanan marhitei pangabak na madear. Pargogohi, janah pamonang Ham ma sidea, manaksihon pakon pasangapkon Ham bani goluh ni sidea siganup ari, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasiam PHMJ nami, lobei ma nasiam mangondoskon niombahta on bani pengurus seksi na maposo. Kami undang seksi pemuda, pengurus maju ke depan. Ya, salom ma banta ganupan. Ya, horas. Ya, jadi songon na sinasihon sonari, domma angkat sidi tolu halak pemudanta. Ya, Andre, Eben, Jerry. Ya, jadi untuk Andre mulai hari ini sudah menjadi anggota seksi pemuda. Jadi kami mengharapkan dari majelis PHMJ agar Andre aktif di kepemudaan. Ya. Karena abang juga kan wakil ketua pemuda. Ya. Jadi abang juga pelayanan, jadi Andre juga ikut pelayanan. Apalagi bapak juga perhanger gitu loh kan. Nah, jadi kalau bisa juga ke depan menjadi majelis dan perhanger di gereja ini. Jadi aktif di pemuda dan nanti seterusnya juga. Ya. Demikian juga Eben, ya. Jadi sudah menjadi pemuda. Kami harapkan juga dari majelis sama PMJ, Eben juga aktif pemuda. Ya, apalagi Bapak seorang majelis, seorang mantan wakil perhanger dua periode. Ya, jadi harus juga aktif di pemuda nantinya dan juga selanjutnya melayani Tuhan. Demikian juga Jerry. Ya, Jerry kan mama sebagai pelayan Tuhan. Aktif juga di pelayanan, apalagi punya talenta mandoding gitu loh. Nah, kalau Andre dan Eben udah otomatis masuk pemuda di sini karena pemuda di sini. Tapi Jerry juga kami harapkan boleh juga masuk pemuda di sini, walaupun mama dan bapak di Cempaka Putih itu kan udah pilihan ya, nggak harus di Cempaka Putih juga gitu loh. Karena Jerry di GPSH ini juga banyak sini boru Damanik sini, ya, nggak hanya Cempaka Putih, sini juga banyak sini. Jadi boleh juga masuk di sini untuk pemuda, ya. Apa dah? Boru Damanik, boru Damanik John. Boi Jerry ya, kalau boru Damanik, ya. Nah, harus Cempaka Putih. Ya, jadi Andre dan Eben jadi otomatis masuk kepada pemuda. Pemuda ini ada secara otomatis sudah ada dua orang tambah anggota baru untuk seksi pemuda. Jadi tolong nanti mereka ini dibina Ya. Dan pemuda harus bersyukur yang dua ini ada punya potensi, ya, punya kompetensi dia dalam konteks musik, keyboard, ya, organ. Nah, jadi ini kalau ada acara-acara pemuda, mereka bisa dimanfaatkan sehingga acara pemuda juga, program pemuda bisa menjadi lebih sukses untuk pelayanan. Jadi kami serahkan mereka berdua dan kalau bisa bertiga ke pemuda, seksi pemuda mulai hari ini dan saat ini. Itu kami serahkan kepada pemuda, menerima mereka sebagai anggota pemuda yang baru. Makasih. Kami dari seksi pemuda, anggota dan pengurus besar Namaposo GKPS Jelapang Indah mengucapkan selamat atas angkat sidi untuk teman-teman kami, dia Bang Andre, Bang Eben sama Bang Jerry. Yang pertama itu selamat atas kesuksesan di dalam setahun ini, di dalam angkat sidi ini. Ini bukan terakhir dalam angkat sidinya, karena sekarang tuangkanlah itu, karena angkat sidi ini sebagai apa, kedewasaan iman. Jadi kalian sudah melangkah lebih maju, bisa memilah-milah, bisa memilih-milih gimana untuk melangkah. Jadi tidak usah lagi untuk tanya-tanya lagi. Kalian sudah dewasa, sudah tahu gimana melangkah ke depannya. Lalu yang kedua, kami dari seksi Namaposo juga mengharapkan kepada keaktifan angkat sidi. Karena apa? Karena kalianlah generasi milenial, karena generasi milenial itu harus cepat beradaptasi kepada sekelilingnya. Karena saya pengalaman di youth camp Distrik 7 di Bogor, saya pernah, apa, bercengkrama. Saya bertanya, "Bang, dari gereja mana?" Lalu dia menjawabnya, "Nggak usah bilang kepada saya, Bang, saya baru masuk angkat sidi." Itu baru sebulan, itu di Resort Cikoko. Nah, jadi saya harapkan untuk abang-abang setelah ini siapkanlah mentalnya, jiwanya untuk berpelayanan sepenuhnya di Namaposo GKPS Harapan Indah. Sekali lagi saya ucapkan selamat dan selamat bergabung di seksi Namaposo. Tuhan memberkati. Ya, jadi yang bicara kami pemerintah PMP kon pemuda. Terima kasih, Pak. Sonari tangar hita ma banta tingting i kuria on. Paima tingting, tangar hita lobei persembahan pujian na parlobei yang angkat sidi, na paduahon orang tua angkat sidi, na patoluhon Namaposo. Sonari tangarita ma tingting. Salom ma hubanta ganupan. Salom. Terima kasih. Terima kasih bani Pak Pendeta, na domma sirsir padaskon ambilan tongah-tongahta. Terima kasih bani nasiam orang tua nami, na roh hun luar kota atap pe wilayah Kota Bekasi. Sai sehat-sehat ma nasiam, mangiring-iring pahompu. Tuhan Yesus memberkati. Selamat hubani niombah nami, na domma angkat sidi sadari on. Kiranya perjalanan hidup kalian selalu ditolong, ditopang oleh Tuhan Yesus. Jadi tingting ibanta sadari on, ai ma na parlobei hubani keuangan ni kurianta. Boi ididah hita homani bani tingting na dob ibagi hubanta. Total kas minggu berjalan 8.992.503 ribu. Dengan perincian, adong ma ai ibagas ai dana pensiun GKPS 3.500.000, adong ma ai untuk pembayaran susuk kara pakon agenda 1.290.000. Jadi na real kas jemaatta sampai sadari on 4.202.503 ribu. Untuk lebih terperinci holi, boi do ididah hita ibani WA GKPS. Duit na masuk ibanta sadari on, ai ma galangan partonggoan tanggal 24 bulan 9, bahat ni 712 ribu. Galangan sekolah minggu, ai ma humbani niombahta Sarah Sijabat, 50 ribu. Galangan sekolah minggu, humbani niombahta Cire pakon Tian, 50 ribu rupiah. Banggal ni uhur humbani inang Asriani Silangit, hu pembangunan, 50 ribu, hu kas sektor, 50 ribu rupiah. Ijalo hita do homani banggal ni uhur hubani keluarga Hutauruk, Riris boru Damanik, halani na domma ilayak-layakkon Tuhan Naibata hubani keluarga on, sada niombah na boru. Janah sehat do homani niombah ai, sonai homani orang tua ai. Banggalni 500 ribu rupiah. Janah dohot do homani ompung ni marbanggal ni uhur hubani kuriata, halani pahompu parlobei ai gakni malas tumang uhurni. Ibere ompungni do homani Nyonya boru Turnip hu kuriata 500 ribu rupiah. Ijalo hita do homani sadari on banggal ni uhur ni niombahta Eben Sinaga. Hu pembangunan ma ai 100 ribu. Halani masuk ma ia hu seksi pemuda, hu seksi pemuda homani ibaen Eben Sinaga 50 ribu. Jadi Tuhan ma mamasu-masu banta ganupan, na mambere sonai homani age na lape mambere. Martonggo hita, ase dapotan pasu-pasu hita, boi hita mambere haganupan homa ibani pelayanan kuriata. Ai ma tingting parduiton, masuk ma hita hubani warta jemaatta, na parlobei ma ai, ibadah sekolah minggu sadari on, berhubungan adong angkat sidi, jadi sekolah minggu besar pakon ni sekolah minggu kecil igabung ibadahni holi lewat Zoom. jam 18 WIB. Ulang lupa hita orang tua padingat niombahta ase boi berpartisipasi bani ibadah ai holi. Na paduahon, pelayanan ni pendeta full timerta setiap hari Selasa. Janah bani tanggal 28 September 2021, na mangidangi untuk GKPS Harapan Indah, ai ma pendetata, Pendeta Raja Gresindo Sinaga. Waktuni mulai jam 10 das hubani jam 15 WIB. Na patoluhon, PA seksi inang ibani hari Rabu tanggal 29 September, ipungkah mulai jam 18 WIB maringanan i GKPS Harapan Indah. Na paopathon, siluk selesai PA seksi inang, masuk ma hita sermon lokal, ase hubanta majelis CST, CSC pakon ketua-ketua seksi, boi ma roh hita ibe panorang ai ibani hari Rabu tanggal 29 September, maringanan i GKPS Harapan Indah. Na palimahon, partonggoanta ibaen hita do homa ni ari Jumat, tanggal 1 Oktober, maringanan i GKPS Harapan Indah. Na marambilan, jadwal pertama ni Sintua Sahat Simarmata, halani adong urgensi nini, martukar ma bapa ai pakon ni Bapa Sintua Mewah Sinaga. Agenda Harapan Indah. Ase hubani nasiam na maposo GKPS Harapan Indah, terlebih khusus bani pengurus, ase boi nasiam berkoordinasi. Na paualuhkon, marguru khusus untuk orang tua dari anak yang akan dibaptis. Ai ma ibani ari Sabtu tanggal 9 Oktober 2021 pukul 9 WIB, sehabis acara doa pagi untuk orang tua na sihol padidihon niombah, ase ulang lupa, tanggal 9 Oktober jam 9 pagi. Na pasiahkon, ibadah baptis atap pe padidihon iadongkon ibani tanggal 10 Oktober 2021 i tempat GKPS Harapan Indah jam 9.30 dimulai. Na pasipuluhkon, mardomu hubani samasta sintuata na sihol itahbiskon, ase adong percakapan pendeta full timer pakon ni samas sintuata na sihol holi itahbiskon, Ai ma ibani tanggal 23 Oktober 2021, jam 6 maringanan i garejanta on. Na pa-11-hon ibadah khusus untuk Sintua Samas na sihol itahbiskon, irik homa iboan pasangan masing-masing. Ase unang lupa hita, na sihol mandapot panabalan, iboan pasangan masing-masing. Tanggal 23 Oktober 2021, jam 13 WIB. Na pa-12-hon patahbisan Sintua Samas, tanggal 31 Oktober. Unang lupa nasiam na sihol itabalhon. Tanggal 31 Oktober, ase boi ma siap-siap homa ate, adong pakaian na hurang jenges, hurang sosok, ase persiapan ma nasiam. Na 13, banggal ni uhur berupa perlengkapan ibadah. Na parlobeina ai, domma ijalo hita hubani keluarga Bapa Sintua Ricardo Purba, satu unit alat musik keyboard merek Yamaha. Mungkin on ma ra ai tene. Terima kasih hubani Bapa ai. Na paduahon, domma ijalo hita humbani keluarga Samas Janerson Damanik boru Purba Pakpak, berupa seperangkat komputer untuk perlengkapan ibadahta. Mungkin domma ididah hita, ai ma ra ai. Terima kasih hubani keluarga ai. Na patoluhon, domma ijalo hita humbani jemaat salah sada na maposo ni Cikoko atas nama Daniel Haryanto. Purba Pakpak do ra tongon. Memang luar biasa do Purba Pakpak on. Alo. Berupa dua buah wireless mic tanpa kabel untuk perlengkapan ibadahta. Terima kasih hubani Bapa ningku lape Bapa, hubani na maposo ai, alo. Na paopatkon, domma ijalo hita humbani Sintua Hamonangan Purba on, lang Purba Pakpak on. Purba Tondang do on. Alo. Terima kasih. Ijalo hita sada unit kamera CCTV untuk perlengkapan ibadah. Luar biasa nasiam Purba i ganup. Terima kasih. Tuhan memberkati. Jadi, na 14, na hadir ibani sermonta boi ididah hita, zona semakin luar biasa do majelista pakon ni calon-calon sintua samasta bani kehadiranta ibani sermon. Sai anggiat boi hita 100% untuk hari-hari berikutni mandihuti sermonta. Na pa-15-hon, daftar hadir dua paginta, ya, tetap stabil antara 15 sampai 20. Jadi mudah-mudahan untuk dua paginta na laho roh, ya, minimal hita majelis pe lah roh homa ganup. Cuma lumayan. Na pa-16-hon untuk jemaat GKPS Harapan Indah na sihol. Mana tahu kan adong do sada-sada halak sipata dia tidak mau dipublikasikan mau memberi. Boi do sip-sip homa icatat nomor rekening ni kurianta on, laho ATM, ATM banking, tet, masuk. Lang pala ipatugah, adong do homa sonai. Jadi unang lupa hita, anggo adong warta gerejanta ge, unang ijalo tor, mulak holi tor itayakkon. Iboan mana tahu holi adong rezeki, lang pala ibotoh-botoh halak, transferhon. Tiba-tiba holi bendaharanta kan, torih rekening, ih, adong 200 juta ibagas ni kan, puji Tuhan. Na pa-17-hon, petugas ibadahta ari Minggu, tanggal 3 Oktober 2021. Marambilan ai ma Inang PW, Resnaria Damanik, liturgi, Bapa Sintua Sahat Simarmata. Doding, Bapa Samas Janerson Namanik, Tingting, Inang Samas Ida Diarni Sinaga. Panggalang sada, Inang Sintua Dorna Tondang, panggalang dua, Bapa Sintua Erwin Sinaga. Pemerhati, Bapa Samas Haji Munte, lang Haji Munte on, Hamser Johnson Munte. Lalu ase hubani bapa ai, halani pemerhati bapa ai, papodas kam roh. Ai do. Na pa-18-hon, halani sadokah on terlalu sodap ma hita majelis ni gerejanta, lang adong be persiaphon hita tata ibadahta. Pendeta full timer torus menyiapkon tata ibadahta. Ai ra ma lupa hita manorih doding. Jadi mulai bulan Oktober, mulai bulan Oktober, ise na mamboan liturgi atap pe siparagenda, ia ma menyiapkon tata ibadahta, kembali ke laptop. Ase unang lupa hita, mulai bulan Oktober. Na pa-19-hon, na hadir beribadah sadari on, puji Tuhan luar biasa, 65 halak. Jadi, mungkin ai ma wartanta, tarpuji ma Tuhan, tarima kasih ma hubanta ganupan, martonggo hita. Bapa na i surga, na itanda hanami marhitei Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, tarima kasih ihatahon hanami hu-Bamu Tuhan, halani buei ni pasu-pasu na domma ibere Ham hubennami haganupan. Sonai age ni rencana na sihol idalankon hanami ibagas minggu on atap pe untuk hari-hari berikutni. Bastu ma Ham, ase mardalan in haganup Tuhan ibagas rosuh ni uhur-Mu. Tarima kasih ma Tuhan, marpasu-pasu ma Ham hubani keuangan-keuangan ni gereja nami, ase lambin ibotoh hanami, lambin mengerti hanami, bahwasani na adong ibannami on haganupan Tuhan, na humbamu do in. Jadi sai bere Ham ma hubennami uhur na martarima kasih, ase tongtong hanami siap ambil bagian ibani segala aktivitas pelayanan na adong i kuria-Mu GKPS Harapan Indah on. Tarima kasih ma Tuhan, on ma tonggo nami, na ipadas hanami marhitei Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima itangar hita ambilan na ipadas Bapa Pendetata, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 220, bait 1 tambah 4. Damei ni Naibata na tarsulur na mangatasi ganup hauhuron, in ma marramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Salom ma banta ganupan. Horas ma. Puji Tuhan, nasiam bapa inang, age orang tua nami lansia, age orang tua nami haganupan na i rumah, atap na ija pe nasiam hasoman nami mandihuti ibadah on. Boi hita sadari on riap mamuji Tuhan pakon mangidah, menyaksikan bersama, sanggah na iondoskon hita niombahta tolu halak gabe tentara ni Kristus. Janah sihol ma homa hita haganupan ipabayu Tuhanta ibagas hata-Ni, na gabe ambilan banta sadari on, ai ma humbani Pilemon 1 ayat 8 das hubani 17, dari surat Filemon pasal yang pertama, ayat 8 sampai ayat 17, saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia. Filemon 1 ayat 8 sampai 17. Karena itu, sekalipun di dalam Kristus aku mempunyai kebebasan penuh untuk memerintahkan kepadamu apa yang harus engkau lakukan, tetapi mengingat kasih-Mu itu, lebih baik aku memintanya daripadamu. Aku, Paulus, yang sudah menjadi tua, lagi pula sekarang dipenjarakan karena Kristus Yesus, mengajukan permintaan kepadamu mengenai anakku yang kudapat selagi aku dalam penjara, yakni Onesimus. Dahulu memang dia tidak berguna bagimu, tetapi sekarang sangat berguna, baik bagimu maupun bagiku. Dia kusuruh kembali kepadamu, dia yaitu buah hatiku. Sebenarnya aku mau menahan dia di sini sebagai gantimu untuk melayani aku selama aku dipenjarakan karena Injil. Tetapi tanpa persetujuanmu, aku tidak mau berbuat sesuatu, supaya yang baik itu jangan engkau lakukan seolah-olah dengan paksa, melainkan dengan sukarela. Sebab mungkin karena itulah dia dipisahkan sejenak daripadamu, supaya engkau dapat menerimanya untuk selama-lamanya. Bukan lagi sebagai hamba, melainkan lebih daripada hamba, yaitu sebagai saudara yang kekasih. Bagiku sudah demikian, apalagi bagimu, baik secara manusia maupun di dalam Tuhan. Kalau engkau menganggap aku temanmu seiman, terimalah dia seperti aku sendiri. Jadi ada seorang raja, pemimpin raja. Dia baik, raja ini baik, perhatian, dia dekat dengan rakyatnya. Dia mau terbuka mendengar keluhan-keluhan rakyatnya. Dia tidak menutup pintu. Dia dekat, dia sangat dekat dengan rakyatnya ini, raja ini. Lalu satu waktu, datanglah serombongan ibu-ibu dari satu desa. Sada huta ge ro ma ganup parinangon ni parhuta ai. Demo hu istana ni raja ini. Parbapa lang dihut. Parinangon do hansa. Na demo on. Masuk ke istana raja. Lalu raja kaget. Wah, kok ibu-ibu semua yang demo ini? Apa ini mau disampaikan? Lalu raja datang. Jadi dia nggak mau lari, rajanya nggak mau sembunyi ketika datang, tapi dihadapi. Dia keluar dari istananya, berjumpa dengan ibu-ibu yang sudah banyak, sahuta, inang ganupan. Lalu sang raja bertanya, "Nasiam para ibu, kenapa datang ke sini? Apa rupanya keluhan nasiam yang boleh saya bantu?" Nah, begitu kata raja ini. Lalu datanglah seorang dari ibu ini, juru bicaranya. Sudah dipilih kian juru bicaranya. "Begini, Baginda Raja. Kami ibu-ibu ini datang ke sini mau menyampaikan keluh kesah kami kepada Baginda." "Oh ya, apa itu, Bu?" kata raja ini. "Kami ini semua seperti yang sependeritaan kami semua ini," kata juru bicara ini. "Kami sependeritaan." "Kenapa sependeritaan, Bu?" kata Baginda Raja. "Kami mengalami suasana tidak nyaman dari suami-suami kami." "Kenapa suami Ibu rupanya semua?" "Ada yang parmitu, ada yang pulang jam 3 pagi, ada yang manjaha." Ya kan begitu. "Semua kami ini, ibu-ibu ini punya pengalaman sependeritaan kami. Jadi kami semua ingin Baginda Raja menolong kami." "Ya, menurut nasiam, apa yang boleh saya bantu?" Kan begitu seorang pemimpin, kan begitu kepada rakyatnya. "Kami ingin agar Baginda Raja menghukum semua bapak-bapak di kampung kami." Itulah kata juru bicara ni inang on kan, hubani Baginda on. "Caranya bagaimana?" "Terserah Baginda Raja. Yang penting hukum, kami sudah tidak kuat lagi menghadapi paramangon nami. Terserah Baginda Raja lah mau hukuman apa. Kami sudah lerak di situ." "Oke, kalau begitu saya akan menghukum," kata Baginda Raja. "Besok saya dan pasukan saya akan menuju huta nasiam, ke desa kalian, dan kami akan membakar kampung nasiam ai," kata raja ini. "Kami akan bakar huta nasiam ai. Tapi sebelum kami bakar, semua inang keluarlah dari kampung, bawa anaknya, bawa barang-barang berharga, bawa keluar dari kampung itu, buat be ma, jangan diajak parbapaonnya." Itulah perjanjiannya. "Siap," kata parinangon on. Sonai ma perjanjian ni sidea, besok akan dibakarlah kampung itu. Dan parinangon semua keluar dulu dari kampung itu dengan anaknya, dengan semua barang berharga. Kembalilah mereka, inangon, hu huta ai. Besoknya tiba waktunya. Baginda sudah datang dengan pasukannya, mamboan ubur dengan minyak. Mulai menjelang malam, sampailah mereka di Horbangan. Tahu Horbangan, Bang? Apa-apa, sambil-sambil. Horbangan itu gapura. Kalau istilah di sini gapura. Sampailah di Horbangan ni huta ai. Nah, lalu parinangon mulai ma kaluar, lang ai ma. Mamboan barang-barangni, iombah anakni, ijujung, isarat tu ma ijon barang, kan sonai do parinangon ni halak Batak kan ai do. Ijujung ijon, anakni i pudi, kiri kanan, anggo parbapaonni mangembas do da, ai kan do. Anggo inang ni halak Batak sonai do. Sonai ma ididah raja on kan, mulai ma kaluar inangon ganupan, lang adong parbapaon na kaluar ke. Kaluar ma inangon Horbangan ai, ganupan, iboan ni, iombahan ni, ijujung. Sagala sampai mambawa karung. Dia apalagi inang ni halak Batak kan, kaos kaki da busuk pe, buat dong boi. Lang na tading. Ikarungkon ganupan. Parinangon ai, laho ibakar ma huta on, kan ai do. Iboan ma ganupan, kiri kanan karung. Keluarlah parinangon on. Jadi, ibarat raja on, ai sude do ma on. Manjujung, mambawa karung, mabegel-begel. Heran juga raja ini, kuat-kuat juga parinangon ni halak Batak on, uhurni kan. Tapi ada juga hal yang aneh dalam pikiran raja ini. Mase ganup halak mamboan karung pala halak on, uhurni pikiran raja on ke. Mase ganup parinangon mamboan karung homa. Jadi, mintor idilo ma sada parinangon, "Inang, inang, inang boru Juta," nini kan. "Ai mase boan ni karung nasiam ganup, ai ma do barang buat ganupan," nini. "Tor lebe karung min," nini. Roh ma raja ni, buka ma karung ai. Ibotoh ma ibagas ise? Alok botoh, ongga dikarungkon. Mase botoh ham? Kaget raja itu, hape i karung on bapa-bapa ganupan. Isara-sara ge, ibungkus ganup bapa i. Sintua be nami botoh, lang hubotoh da au. Ternyata di dalam karung ini, iboan ni be paramangonni. Ase ulang saut itutung. Lalu itutung ma huta ai. Nah, ternyata adong do homa akal ni inang ai. Halani sidea pe kan inang ni bapak ni do ai kan ai do. Lang mau matega itutung da. Ala kuota. Ijai do Pak Sintua JD. Rupanya, ganup inang on, age pe domma sonai rasa sakit, mungkin situasi tidak nyaman, dia masih punya belas kasihan. Tong do ipikirhon sonaha ase ulang mago paramangon ni ai, age pe igunihon. Ala kubontong. Ise hita bapa na ongga igunihon ijon. Lalu ongga igunihon bapa i. Tapi lang mahua ai ya. Pori igunihon pe ham Sintua Ferry. Igunihon boto on. Jalo ham ma. Igunihon tentu dengan darah Kristus, maksudnya dibungkus, ditutup bungkus dengan darah Kristus, dengan kasih Kristus. Ulang ma buat kam guni bolang. Tewas do ya. Lang adong bapak ni si biholi. Jadi nasiam inang, pori nigutul pe parbapaon on, gunihon ham ma. Dengan darah dan kasih Kristus. Ikatlah dia di sana. Nah, ternyata sonai ma parinangon ai haganupan. Tong do adong holong ibagas sidea. Lang ipaturut homa matei matutung paramangon ni sidea ai. Toh masih ada belas kasihan di tongah-tongah ni sidea, mengampuni, anjaha mengharapkan untuk bisa kembali. Nasiam hasoman. Gari hita nasiam inang, adong ope sisa-sisa belas kasihan ibagas uhurta. Pori sonaha pe na ialami ni parinangon na i huta ai, lang homa marosi ia mintor innalillahi bapa ai da. Lang marosi ia da. Coba ikkon nasiam anggo tor sahuta, katakan 50 rumah tangga kan, tor gosong haganupan, pasti lang targendai be ai da, pori dihut pe bipa manggendai, lang selesai sadari da, pori padihut pe bipa manggendai ai, nasiam haganupan parbapaon on, 50 halak, manutup pe beko na ma ibaen. Haganupan. Tapi nasiam hasoman, yang mau dikatakan di situ apa? Itulah ciri khas keluarga ni Naibata. Keluarga Allah itu bukan menghendaki kebinasaan, bukan menghendaki perpecahan, bukan menghendaki saling menyakiti, tetapi apa? Saling mengampuni, saling merangkul, saling bersama-sama menuju kepada kebaikan. Ai do keluarga ni Naibata. Kan sonai do teks on, roh ma si Paulus, ibaen ma suratni. Aha do istilahnya on, Pak, pengacara nami? Rekom. Oh, bukan rekomendasi, agak lebih keras lagi nih. Kata beliau, entah apalah namanya ini. Bikin surat kepada Filemon ketika dia di penjara. Paulus kan di penjara. Filemon di luar, kan begitu. Dibikin surat sama dari Paulus kepada Filemon. Filemon, ini ada seorang yang bernama Onesimus. Dulu budakmu nya ini. Tetapi karena dia mencuri di rumahmu, masuk penjara, tetapi di penjara dia sudah kudidik. Dia sudah bertobat. Nah, karena itu terimalah dia kembali. Walaupun dulu dia sempat menyakiti engkau, sempat mencuri. Ongga ge, waktu dulu dia jadi pembantu di rumah itu, pembantunya si Filemon, si Onesimus itu, malah dia mencuri harta, dia lari, ya dipenjarakan, kan begitu. Nah, ternyata di tengah-tengah masa sulit itu, Onesimus mau menerima didikan tentang iman Kristen dan dia bertobat. Nggak tahu, kalau yang ketiga dipenjarakan dulu. Kan nggak perlu dipenjarakan dulu supaya tekun belajar firman Tuhan. Kalau Onesimus, termasuk Paulus, justru dipenjarakan, di penjara itu mereka pakai untuk semakin mengenal Tuhan. Nah, di situlah terjadi sesuatu yang luar biasa. Ternyata Rasul Paulus memberikan nasihat yang luar biasa untuk pertumbuhan sebuah komunitas Kristen. Yang utama dan pertama apa? Harus membangun persekutuan itu dalam warna keluarga Allah. Kenapa? Karena keluarga Allah itu Tidak dibatasi oleh sekat-sekat apapun. Atap na margaha pe ai, boru aha pe ai, aha pe horjani, ija pe tugas, no problem. Semua itu bersaudara di dalam Kristus, sehingga memungkinkan dan memudahkan untuk saling mengampuni. Jadi mangiboto hita do, hita on haganupan, sama-sama anak do hita lobei ni Tuhan. Entah aha pe horja ni ham, apapun profesi kita, semua sama-sama anak. Lang adong yang lebih hebat, sama kita semua. Tetapi kan Tuhan dalam kasih-Nya mau mengampuni kita. Kecuali kita yang merasa tidak berdosa, ya silakanlah. Apalagi lang tarhatahon ahu na ija da, anggo dong hita na merasa sempurna ge, na merasa lang adong dosani, ya lang tarkahua ahu da. Apa ya, puji Tuhanlah kalau kita merasa kita tidak punya salah, tidak punya dosa, sempurna, ya mau diapakan lagi. Tetapi, na soman-soman, sekalipun dosanta songon si Paulus, macam iki, tukang seket, tukang tobak, ongga manobak ham, sama senami, ongga, ongga, piga. Sada kan? Eh, dayo. Nantilah dibawa, diantar ke rumah. Kalau itu mau aku ah. Apalagi bani Jerry pakon Eben dan Andre. Haru ham, haru si Paulus, na dob manobaki jolma, sudah membunuh orang, sudah berdarah-darah tangannya, begitu besar dosanya, Tuhan mau menerima dia kok, mau mengampuni. Kenapa kita sudah sulit mengampuni dengan yang lain, seolah-olah kita merasa benar terus, seolah-olah kita tidak punya dosa pakon na legan i tongah-tongah ni parsaoranta? Dua bujur anda sintua hamonangan marimbang Rasul Paulus. Iya kan, Bu Iren ya? Masih songon na ragu ham apalagi. Na, songon na antara lebih baik lagi daripada, karena Paulus itu apa? Dia kan penganiaya, pembunuh dan sebagainya. Tetapi Tuhan masih mau menerima dia dan merangkul dia kembali menjadi anak Tuhan. Paulus itu. Apalagi hita na bujur-bujur di haganupan, lang pe songon ai dosanta, begitu berharga kita semua di hadapan Tuhan. Songon nongkan ai, igonihon inang ai do bapa ai. Tapi lang laho pamatehon, lang ase ibuang hu rumah potong. Lang rumah potong panon ni da. Asal na sangsi nang gede situ nami oba. Soal goni ai. Tetapi apa? Yang utama dalam batinnya apa? Untuk membentuk sebuah kebersamaan yang indah. Bukan mencari kesalahan, bukan mencari siapa yang benar, siapa yang salah, bukan. Tetapi harus mengaku, dos anak ni Naibata do hita haganupan. Age anggota jemaat on pe, sama-sama anak ni Tuhan do hita on haganupan. Ai ma na igoran manggoluh songon keluarga ni Naibata. Alani aha? Karena semua kita hanya bisa menjadi warga jemaat karena Tuhan mengampuni kita. Lang halani pandita au da sebagai anggota jemaat, apalagi bipuan, dua bujur bipuan si au da. Tapi lang halani bipu bana sebagai anggota jemaat. Tapi halani holong ni Tuhan do. On do na soman-soman na ipataridahkon ambilan on hubanta, jalo ma si Onesimus itu, walaupun dia berdosa kepadamu, bersalah kepadamu, do harus terima, kata si Paulus. Karena pengalaman Paulus memang sonai do, domma iahapkon ge, ia pe pardosa banggal, kok Tuhan Yesus mau menerima dia, merangkul kembali. Kan boi do lalap namin, enggak, kau enggak bisa kau, kau banyak kali dosa nini Tuhan, bisa dikatakan Tuhan Yesus. Tapi lang sonai hape na martuhan on. Na martuhan on, sonai ase dear mardalan ganupan, sonai do pikiran ni na martuhan on, na markuria on. Sonai ase julur jenges haganupan. Itu yang selalu dirancang oleh Paulus. Bahkan dia, makanya kan Tuhan Paulus sebenarnya, boi do parentahkon ho, nini Paulus, kan ai do, halani anak buahni do pe tong si Pilemon. Sanggah pajongjong kuria Pilemon, si dia kan masih istilahnya masih juniornya lah waktu itu. Dia masih punya, suaranya masih didengar Filemon. Tetapi, lang huparentahkon ho da, hupangindo ibagas holong ma. Aha do artini na soman? Ibagas na sada keluarga hita sebagai anggota jemaat GKPS Harapan Indah, na soman-soman. Jangan ada yang merasa terpaksa untuk menjadi anggota jemaat di sini. Tetapi merasa karena kasih Tuhanlah yang mempersatukan kita menjadi warga jemaat di sini. Anggo karena merasa terpaksa do, gak ada gunanya. Kita pun gak bisa menikmati, hasoman pe lang boi menikmati. Tetapi karena disebut Apostel Paulus, ulang adong na sonai, humbani holong ni uhur ma. Humbani malas ni uhur ma hita na marhasadonon. Dan itulah yang disebut dengan keluarga Allah. Anjaha, anggo nini poda na matua halak Batak, age, tarpasu-pasu ma kan niombah pernikahan i gedung, ro ma orang tua. Eh, ma da bapa, pakon parumaen. Marjabu ma hanima. Songon padan na matua. Ulang marbadai. Halani anggo marbadai, dao do pasu-pasu. Kan sonai do padan na matua. Lang pala hata ambilan ai da. Pori apa, na, apa, wejangan-wejangan orang tua, itu nggak usah dibaca Alkitab. Orang tua Batak selalu mengatakan begitu. Ai ma da, bapa, pakon parumaen. Marjabu ma hanima, bujur-bujur hanima da, ulang marbadai i rumah tangga. Ase bahat rejeki, anggo marbadai do, dao do rejeki. Kan itu kan poda na matua do ai. Dan itu benar. Kalau lalap martinggil i rumah tangga kan mabiar do roh aha da, rejeki. Na barani do iboto ni sam do ise, anggo marbadai, si Lusifer, kan ai do, anggo ai barani tumang ma ro da. Na tung dalam hari martinggil bahasa mana samastan, kan ai do. Tak ada rencananya lang huboto dope, tapi sonai lang biasa mani martinggil. Sonai ma hasadaon i tongah-tongah ni kuria on ge. Jadi, kita harus merasa begini, ya, maunya hadirku di sini membawa damai lah. Membawa suasana tenang, supaya ada rezeki, ase turah dapot tonggonta ge. Ai ge pe magosgos hita manunggu, tonggo siapa? Tapi adong lalap uhurna lang ra sada, nggak bisa juga. Susah dapat itu. Anggo lang hami ibagas bulus ni uhur ge. Hape, lurus duit tahun ge nuhupan. Adong na parlobei, adong na parpudi, nggak apa-apa. Adong na gabe sintua, adong na gabe jemaat. Biasa aja itu, nggak ada yang luar biasa di situ. Dos-dos haganupan ai. Sama-sama anak ni Tuhan di tahun haganupan. Nah, keluarga Allah itu apa? Dikatakan Paulus di sini pertama-tama adalah keluarga yang mau menyadari au pe lang sempurna au. Yang kedua, mau berpikir bersama, mau berjalan bersama. Sonaha ase dear keluarga on. Cobalah kalau misalnya inang domma marpala-pala ase dear keluarga, ro bapa legal langkahni, kan repot. Nah, lalu age hita pe na markuria sonai do. Domma marpala-pala hita sonai ase jenges parmingguanta dapot, adong homa na lepak, kan lang homa boi sonai. Alangkah baiknya kalau haganupan hita, sintua sama age warga jemaat. Lang adong hita na sempurna, nggak ada. Semua kita punya kekurangan, punya. Jadi jangan terlalu menuntut pula. Ai sudia ma menuntut tu bamu parhanger, ai na sarupa do kalasta. Hutuntut ma ham, wah, harus hormat. Ai dos do kalasta, ya, au pe nihaholongi Tuhan do, ham pe sonai do. Apa sih? Dan itu yang dikatakan Paulus di sini. Garibana pe mangkatahon hubani Filemon, ibagas holong ma hita. Padahal dia sudah di atas, antara senior pakon junior ma ai da. Tapi Paulus tidak begitu. Dia merasa, ya, yang penting kita seiring sejalan. Nah, keluarga Allah itu diawali dan dibangun dengan pertama-tama menyadari bapa pakon inang pakon niombah tidak ada yang sempurna. Karena tidak ada yang sempurna, maka harus bisa saling mengampuni. Itu yang pertama. Yang kedua, keluarga yang hidup di dalam Tuhan adalah setiap orang, setiap pribadi di dalam itu bersama-sama punya pikiran, punya niat, punya kemauan punya tujuan yang sama. Ai do ase boi mardalan rumah tangga ai ibagas na dear. Anggo pergumulan akan ada, anggo hambatan di depan akan ada. Tapi kalau sama-sama tujuan, saling bergandeng tangan, akan mudah diselesaikan. Aturannya boi podas isalesaihon, halang bergandeng tangan, gabe lang boi podas. Nah, hita nasiam hasoman, gonihon hita ma. Ise ma gonihononta kan dong. Ise ma sigonihononta on? Gonihon hita ma si Lusiper ai, na mambaen terganggu hasadaonta. Ulang jolma ni igonihon. Oh, di penjara ham. Kita tahu diri kita apakah dirasuk Lusifer atau tidak. Kita yang tahu. Walaupun gati kita pura-pura tidak tahu, ya, itu urusan ni ham ma ai kan itu. Sebenarnya, au do pernah boto, boto. Diriku do lang ham maksud lain. Terus serta kamu boto ai, ya, jam tongon kompak do nasiam. Au do mamboto diriku na ikuasai Lusifer. Nggak mungkin orang lain. Pasti saya tahu duluan. Apakah saya sudah dirasuk Lusifer? Cuman saya kan gati seolah-olah seakan-akan kan itu. Oh, padahal, nah, kita harus menyadari bahwa lang adong hita na sempurna sebagai apapun status kita. Halani ai do ase iparentahkon Tuhan Jesus, baen nasiam ma sonin gabe pardingatan bakku. Itulah horja banggal na pansing. Anggo domma na sempurna hita on, enggak perlu ini. Paula ma on, terekam rumah nami si. Iya. Kalau sudah merasa sempurna kita ini semua. Tapi karena kita ini semua harus membangun bersama, tidak ada yang sudah sempurna, tidak ada yang sudah hebat, masih sama-sama membangun kita semuanya, maka ihatahon Jesus ma, bahen nasiam ma sonin mardingat Tuhan Jesus. Kenapa? Karena hanya Tuhan Jesuslah makanya kita bisa bersekutu di sini. Lang halani marga Purba au da, ase jadi pandita ijon, marga Purba Porhangel, lang adong hubungan ni ai. Persaudaraan kita lintas marga, lintas kerjaan, lintas semuanya. Dan di atas itu apa? Yesus Kristus. Ijalo hita tongkin horja banggal na pansing nasiam hasoman, untuk menyadarkan kita bahwa sebagai keluarga ni Naibata hita on, tidak ada yang sempurna satu, baik istri, baik suami, baik anak. Tetapi apa? Tetapi bersama-sama kita membangun semakin hari semakin indah kebersamaan. Bersama-sama kita membangun semakin hari lebih orot parsaoranta i rumah tangga, orot parsaoranta i tongah-tongah ni kuria on. Perjamuan Kudus ini yang kita terima nanti, ini mau mengingatkan kita bahwa Tuhan selalu berkenan mengampuni dosa kita, memaafkan dan mengampuni satu dengan yang lain. Dan begitu jugalah kita membangun kekeluargaan di GKPS Harapan Indah. Tidak ada yang tinggi, tidak ada, dos do hita ganupan. Karena kita semua adalah anak-anak ni Tuhan Naibata. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Marhite hata-Mu lambin iparatah ipabayu Ham pangarusion nami, songon hajongjongan nami sebagai keluarga-Mu, keluarga ni Naibata i tongah-tongah ni parsaoran nami, age i rumah tangga, age i tongah-tongah ni kuria. Marhite hata-Mu Tuhan, ipagolpa Ham hanami, ise pe lang hanami on na sempurna. Haganupan hanami Tuhan, na dob manjalo idop ni uhur-Mu, na marangkul hanami, manghophop hanami. Ase marhite in Tuhan, hanami pe boi bergandeng tangan, boi saling menopang, meneruskon harosuh-Mu i tongah-tongah ni kuria-Mu, khusus ni Harapan Indah on, age i tongah-tongah ni rumah tangga nami ganupan. Pos do uhur nami Tuhan, marhite hata-Mu sadari on, lambin iparayak hanami ma uhur na marsihaholongan, uhur na membangun, uhur na sada, meneruskon pelayanan i tongah-tongah ni kuria-Mu, tanpa memandang ise diri nami, tapi memandang idop ni uhur-Mu Bapa, na dob iondoskon Ham bannami. Ipatotap Ham do in Tuhan marhitei parpadanan na pansing ruti pakon anggur, na sihol jaloonnami tongkin nari, lambin ipatotap Ham hanami, na tong do ijalo Ham hanami, na tongtong do isasap Ham dosanami, janah tongtong do ipasada Ham hanami ibagas idop ni uhur-Mu. Ase sanggah ijalo hanami parpadanan na pansing tongkin nari Tuhan, lambin ungkap ma malas ni uhurnami marhasadaon, manoruskon goluhnami, age manoruskon pelayanannami. Ibagas Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami Bapa. Amen. Paima ipatutup hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat patumpu hanima ma humbannima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, pansing perjamuan kudus bagi anak-anak kami, adik-adik kami yang belum menerima peneguhan sidi, tetap di dalam saja, tetapi ketika nanti di bagian roti anggur tidak usah diterima. Anak-anak kami yang belum sidi, seperti tadi, walaupun sudah belajar, tetapi belum diteguhkan, tetap saja di dalam ikut, tetapi jangan menerima roti dan anggur nantinya. Pasisir hita ma dirita manjalo parpadanan na pansing, riap ma hita jongjong, mandoding ma hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 354 ayat 1. Nini Tuhan Jesus Kristus: Ahu do ruti hagoluhan, barang ise na roh hu Bangku, seng anjai loheian be ia, anjaha na porsaya Bangku, seng anjai horahan be ia. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami parholong ate na tarsulur, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, na sirsir manggalakkon dirini mangkopkop hanami pardosa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu hubannami, Tonduymu na pansing in ma na mambuhai uhur ampa na patotapkon haporsayaonnami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na dob manobus hanami. Amen. Hundul ma nasiam, mandoding hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 235, bait 1 tambah 4. Hita ganup na hinarga ni Naibata, Iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa sasapan ni dosa halani panlanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata, in ma marhitei panghophopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa sasapan ni dosa ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dosa ampa hahurangan do hita, i lobei ni Naibata ampa i lobei ni hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri, gok hahurangan do hita, janah patut homa uhuman ni Naibata. Domu hujin, ihasiholi hita dodot ni uhur ampa sasapan ni dosa humbani Tuhanta, ase roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ni uhur, mangarapkon idop ni uhur ni Tuhanta Naibata. Anggo sonai, pareksa hita ma hauhuronta i lobei-lobei ni Naibata, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on, riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhitei panlanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihonni ai, iparhatongon uhurmu do? Iparhatongon uhurhu do. Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai, anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah humbani dosamu ai. Tongon do? Tongon do. Ihaporsaya ham do Tuhan Jesus Kristus, na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa, Ia na dob matei ampa mulak manggoluh, manghophop ham, mamorsan, janah manasap dosamu? Ihaporsaya ham do? Ihaporsayai do. Ihaporsaya ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus? Ihaporsaya ham do? Ihaporsayai do. Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu? Ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu? Ra do ham? Ra do. Anggo sonai, paunduk hita ma uhurta, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami marhitei Jesus Kristus Sipaluah hanami, iparhatongon hanami, pardosa do hanami humbani partubuhnami nari, ampa marhitei panlanggaronnami bani hatamu. Na talup do hona uhummu hanami sonari pakon magira. Porini ibaloskon Ham romban hubani dosanami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateimu, ibagas Tuhan Jesus Kristus, na bineremu manghophop hanami, ai do mambahen roh hanami mangindo hu Bamu, maidop ma uhurmu bannami, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosanami, bere Ham ma Tonduy Napansing bannami, ase margogoh, janah monang hanami mantaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurmu sadokah goluhnami. Amen. Ase nasiam na mansopotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur ni Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaan nasiam. Anjaha mangunsagakkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon hata on hubani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amen. Amen. Hundul ma nasiam, mandoding ma hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 100, bait 1 tambah 3. Anggo sonai, hundul hita ma uhurta, mardingan tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus, sanggah pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti borngin in sanggah hona partahian Ia. Ihatahon ma tarima kasih, itopiki ma ai, irik ibere hubani susianNi. Jalo nasiam ma, anjaha pangan ma. DagingKu do in, na binerehon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dosa nasiam. Bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan nasiam Bakku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, nini ma dompak sidea: Jalo nasiam ma anjaha inum ma. Ganup ma nasiam manginum hunjin, darohKu do in, na niduruskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dosa nasiam. Bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan nasiam Bakku. Roh ma nasiam, domma sirsir haganup, dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. Ihatahon Tuhan Jesus, pangan ham ma. Dagingku do in, na minirang mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa nasiam. In ma manramotkon nasiam, pakon patotapkon uhur nasiam, laho mangkaporsayai sidea. Amen. Ihatahon Tuhan Jesus, inum ham ma. Darohku do in na niduruskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dosa nasiam. In ma manramotkon uhur nasiam, laho mangkaporsayai sidea, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokah. Amen. Hundul ma nasiam. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 149 ayat 1, sambil ipadas hita galangan amplop hu lobei on. Ria ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galang Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata ampa paridop ni uhur, ipuji janah ipasangap hanami do Ham, halani dob ni uhurmu ampa dear ni layakmu na dob ijalo hanami. Domma ihophop Ham hanami, janah isasap Ham dosanami, gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurmu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluhnami, ase margogoh janah monang hanami mangkorjahon harosuh ni uhurmu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapannami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluhnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasumu, na dob ondos hubannami. Ijon igalangkon hanami do dirinami, pakon buah ni horjanami, gabe tanda ni tarima kasihnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami, laho padoraskon pardalan ni horja i kuriamu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horjanami, pakon sinadongannami, ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Ganup bineremu in. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saud ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pamagou. Ai pe nasiam na hinaholongan, totap ma nasiam, ulang hubah-hubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojahan nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, anjaha maidop uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom. Hundul ma hita, tangar hita tugah-tugah humbani Sekjen, Wapeng, PMJ. Ya, ya. Salam banta ganupan. Ya, horas domma mardalan kebaktianta ibagas malas ni uhur. Ini pangkasomani Tuhan. Terima kasih Pak Pendeta, bani na martugas, agenda, loading, kantoria, musik, na manggalang, na sebagai na lain. Tuhan masu-masu nasiam. Sebelum basa nami hubani parhanger, ni parhanger roh ma ijon sada orang tua ni na maluah. Parlobei nami mangindo maaf, nangkin ai harusna langsung do iberehon nami agenda on, tapi sonari iberehon nami Alkitab on. Alkitab hubani nasiam na maluah na tolu. On ma menjadi bahan nasiam, ya, firman Tuhan ibagas kehidupan nasiam. Hata nami nangkin ai sebagai pemuda, sebagai pelayanan, ya, nasiam bertiga, ya, gunakanlah Alkitab ini sebagai dasarnya, ya, untuk memuji muliakan nama Tuhan dan melayani Tuhan, ya. Tapi jadi sering dibaca, ya, diamalkan isinya sebagai anak Tuhan yang baik. Jadi, jongjong ma nasiam, tolu ijon, iberehon nami. Ya, jadi terima kasih ma untuk nasiam. Jadi domma selesai kebaktianta, ya, sonari berehon nami hubani parhanger ma, alani parhanger do ma ni orang tua sada na maluah sadari on. Ama. Ya, horas hubanta haganupan, tarpuji goran ni Tuhanta domma dear mardalan manaksihon niombahta tene. Domu hujon idilo hanami hita orang tua ase maju hu lobei on, sihol padaskon tarima kasih hubanta. Bani malas ni uhur nami orang tua ni niombahta na dob manaksihon haporsayaon. Janah bani malas ni uhur nami ai adong do ontangan nami ase inang Bipo ma padaskon, baik ham, inang Bipo. Horas hubanta haganupan bapa inang. Horas. Tarpuji ma goran ni Tuhanta, sadari on domma dear mardalan ibadah parsombahanta hubani Tuhan. Tarima kasih hubani Bapa Pandita na domma melayani hita sadari on, age ronsi nasiam haganupan na melayani sadari on tene. Tarpuji ma Tuhanta, anjaha marpangkorhon ma on bani goluhta siganup ari, tarlobih bani na domma ijalo hita horja banggal na pansing. Bapa inang hita ganupan, songon na isobut ni Bapa Porhanger nongkan ai, niombah nami na tolu on ibagas malas ni uhur riap pakon keluarga haganupan. Lang mangkatahon ontangan on, tapi riap mangan hita bapa inang. Marhiteihon ni malas ni uhur nami tolu keluarga pakon niombah na domma manjalo sidi sadari on tene. Tonggo nami, malas ni uhur nami, riap mandaihon pasu-pasu ni Tuhan hita ibagas panorang sadari on. Ai pe hata nami hata sitambahon humbani Bapa Porhanger ma. Cukup ma ai. Oh, dear ai ma hata nami, ulang adong hita na mulak bapa inang, ase riap mangan do hita bani panorang on tene. Tarima kasih ma. Marfoto lobei nasiam, marfoto lobei baru kin sibaen acara selanjutna. Marfoto lobei nasiam, marfoto lobei nasiam. Selesai kin marfoto baru hita na bertugas menyalami, baru acara keluarga.